haberte asustado. Por favor, no grites. ¿Qué eres? Soy un reno del Polo Norte. Me llamo Blizzard. ¿Un reno de Santa Claus? Sí, seguro que has oído hablar de mi padre, Relámpago. Entonces, ¿todos los renos de Santa Claus son como tú? No, yo soy como un reno especial. Verás, puedo volar más rápido que nadie, puedo hacerme invisible y tengo empalgo. O sea, que puedo ver con mi corazón. Es lo que me ha traído hasta aquí. Katie, ¿por qué estás tan triste? Papá perdió su trabajo y nos hemos mudado aquí. Echo mucho de menos mi casa y patinar. Es lo que más me gustaba en el mundo. Y ya no puedo patinar. ¿Por qué no? Has dicho que es lo que más te gusta en el mundo. Y si te gusta patinar, entonces debes patinar. ¿Qué es exactamente patinar? ¿Lo ves? Te estás riendo. Ya he sido útil. Muy bien. ¿Estás cómoda? Oh, cuidado con la cornamenta. No se te hinque en un ojo. No quiero ponerte nerviosa, pero solo eres mi segunda pasajera. ¿De acuerdo? ¿Estás lista? Sí. Muy bien, Katie. Agárrate bien. Tranquila, lo haré. ¿Sabes? He descubierto un mundo muy diferente desde aquí arriba. ¡Dios mío! ¡Oh, Blizzard! Sujétate, estamos bajando. ¿Qué tal? ¡Oh, Blizzard, es fantástico! Enseguida vuelvo. Katie, ¿a dónde vas? Katie. Ya lo verás.